Rasulullah neupeugah, "Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhée droe ureuëng singoh watée meuninggai, ureuëng nyan pré azeub kubu. Bék lé na hawa neupré azeub kubu. Meupré listrik mantong sibeuleueng kok galak teuh. Peulom pré azeub kubu. Lhée droe ureuëng watée meuninggai singoh pré azeub kubu. Salah satunya itulah ureuëng nyang meuninggai saat melahirkan, yakni syahid akhirat. Soe teuma teungku dari lhée nyan tapeugah nyang phon. Nyang peurtama, nyang pré azeub kubu watée meuninggai singoh adalah ureuëng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat, ureuëng nyan maksum daripada azeub kubu. Geutuléh lam kitab Tangkeh Kaul, bila ureuëng nyan adalah geuazeub lé Allah sa'atan wahidah, hanya sesaat, seuteulah nyan geupeupré azeub hana geupeugisa lé azeub nyan hingga an kiamat, ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat. Teungku, ilikot rumoh lôn na ureuëng baroesa meuninggai malam Jumat. Tapi jih masa udeb, iseumayang meusigoe tan. Ubé na kidée asai gadôh breuh cit jih tukang peusok. Asai malam Minggu rumoh janda nyan teuhah jeundela buet jih. Meuninggai malam Jumat nyan, nyan model ék pré azeub kubu teungku. Idroe kusang jangankan ngon punyueng, ngon punggong han kupatéh meunyoe nyan neupeugah. Mak, teungku meutuwah. Rasulullah ka lheueh neupeugah, ureuëng nyang meuninggai malam Jumat, uroe Jumat maksum daripada azeub kubu. Keu masalah gobnyan hana geuseumayang, keu masalah rumoh janda gobnyan ék, keu masalah gobnyan geumeu'en judi, itu haknya ngon Allah. Adapun gobnyan meuninggai Jumat, uroe Jumat, lé geutanyoe nyang udeb, beugét até teuh, beugét zan teuh, nyan adalah raseuki nyang neujok lé Allah keu beuliau nyan, neupeumeuninggai Jumat malam atawa uroe, roh lam hadis Rasulullah maksum daripada azeub kubu. Lagée nyan mantong. Bék peugah nyang kon-kon. Keu masalah lam kubu hak gobnyan ngon Allah. Lé geutanyoe lahé hadis Rasulullah, meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, maksum daripada azeub kubu. Nyan nyang phon. Nyang keudua, hana deungoe lé. Nyang keudua, nyang maksum daripada azeub kubu muadzin, tukang azan. Azan suboh, azan leuhô, azan asa, meugreb, isya. Muadzin nyang kiban teungku, muadzin liwajhillah. Ureuëng nyang azan kareuna seumata-mata harab ridha Allah, kon muadzin lil amplop. Artinya, kon azan gara-gara geuharab péng dan seudeukah. Idroe ku meunyoe hana geujok seudeukah, han that jam ku azan. Kon nyan. Tapi seumata-mata geumita ridha Allah watée geuazan. Suboh buta geubeudôh geujak u meulasah geuazan, harab ridha Allah. Nyan muadzin nyang lagée nyan teungku, bila woe meuhadab Allah singoh maksum daripada azeub kubu neupeugah oleh Rasulullah. Nyoe aduen meutuwah peureulée tameurunoe azan. Nyang keulhée, ureuëng nyang pré azeub kubu neupeugah lé Rasulullah adalah ureuëng nyang maté syahid donya akhirat. Itulah meuninggai lam prang kafé. Adakala juga syahid akhirat. Teuh syahid akhirat, syahid akhirat le. Nyang peurtama syahid akhirat meuninggai bak mita iéleumé. Nyoe teungoh malam nyoe taduek tadeungoe dakwah, tadeungoe iéleumé. Tiba-tiba janji Allah lam keulawan nyan na nyang habéh umu, syahid akhirat, maksum daripada azeub kubu. Ék siap miseue kira-kira malam nyoe? Ha, nah, bék ilée. Teuh lom, ureuëng nyang syahid akhirat adalah ureuëng nyang karam lam laôt. Geujak u laôt gak keumawe, geujak u laôt gak manoe uroe Minggu, bak geumeulangu-meulangu nyan teuka ié itarek hingga buhuk abéh umu geuh, karam lam laôt, syahid akhirat. Teuh lom, ureuëng meuninggai reubah bangunan ateueh geuh, lagée keujadian geumpa di Pidie Jaya watée nyan. Teungoh geuéh malam geumpa hana geurumpok beudôh, brum reubah bintéh, meuninggai geumeuseupet ngon bintéh, syahid akhirat, pré azeub kubu. Teuh lom, ureuëng meuninggai kareuna zalém gob. Tawoe di keudée grong-grong, trok bak simpang nyan iseutôb, icok honda, ipoh tanyoe maté lé peurampok, syahid akhirat, pré azeub kubu. Teuh lom, le that meunyoe tapeugah. Teumasok ureuëng meuninggai ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet? Kon meugiduek ngon pruet raya gob. Makna meuninggai ipoh lé pruet adalah meuninggai gobnyan gara-gara peunyakét nyang timoh dalam pruet. Meuntah cirét, abéh umu, syahid akhirat. Tumor, peulom lambung, ngon gara-gara nyan syahid meuninggai, syahid akhirat. Kamoe Teungku hinoe jilupée rata-rata lambung, berarti malam nyoe kamoe cok keusimpulan hana meuubat lé meunyoe meunan. Ah, bék meunan cit. Neumubat aju, bak neumubat, mubat nyan hana puléh, abéh umu meuninggai, syahid akhirat. Woe meuhadab Allah dalam keuadaan syahid akhirat, pri adeueb kubu.